Yog yuav tu siab ua luaj lawm, ua cas los ib nyuag kob niag cuag dab cuag dub xwb, ces yuav zoo yam li npau suav xwb tiag tiag lawm. Yuav quav tag peb lub zos, ces ntsoog tag lawm. Cov tuag los kuj tuag lawm thiab, cov tuag niam tuag txiv, tshuav me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, ho tshuav cov me nyuam niam txiv lawv tuag tag, tsis muaj leej twg hlub, ho tshuav cov niam cov txiv los me tub me nyuam poob tag, tsis muaj leej twg tu rau yav laus. Cas tu siab ua luaj lawm. Ua li cas xyoo no nyiam tsis zoo xyoo, nyiam muaj cua daj cua dub los ua rau peb lub zos ntsoog tag, zoo yam li kab ntawd uas muaj ib nyuag tshem lawm tiag tiag lawm. Xav kom txhob yog tiag, es kom yog npau suav xwb los ua tsis tau lawm. Ib txwm peb saib hauv movie thiaj li zoo li ntawd xwb, tiam sis hnub no ntshe yuav muaj tiag tiag lawm. Txaus tu siab tiag tiag lawm. Ua cas es me neej no es yeej yuav ncaim yus tej phooj tej ywg, tej kwv tej tij neej tsa, tus uas yus hlub los yuav tau ncaim mus tiag tiag lawm. Tu siab dhau lawm. Ib pliag ntshis xwb, yus lub me zos yuav dhau los ua ib lub tiaj zoo yam li quav ntxa xwb lawm. Yus los pom lawv tej duab uas tso kwv tej neeg tuag, ua rau yus cheem cheem tsis tau yus lub kua muag li os lawm. Ua li cas ib vuag xwb yus lub me zos dai siab yuav nphau tag lawm tiag tiag lawm. Tsis txaus ntseeg li os.